200 адӕймагӕй фылдӕр Цӕгат Ирыстоны баззадысты ӕнӕрухсӕй, электрон тыхӕн хӕс кӕй дарынц, уый тыххӕй. Цӕгат Кавказы энергойы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй сӕ бӕлвырд нымӕц у 238 пайдагӕнӕджы. Уыдон дыууӕ мӕйы кӕнӕ фылдӕр ӕмгъуыдмӕ цы электрон тыхӕй спайда кодтой, уымӕн хъалон нӕ бафыстой. Се хсӕн 200 сты хи хӕдзӕртты хицӕуттӕ, дыууын аст та юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, ахӕм цӕсгӕмттӕ. Ӕмткӕй райсгӕ рухс кӕмӕн, кӕмӕн хъуамӕ ахуыссын кодтаиккой, уыцы хыгъды уыд 5000 адӕймагӕй фылдӕр, фӕлӕ сӕ нымӕц фӕкъаддӕр. Сӕрмагонд фыстӕджытӕ куы райстой, уӕд электрон тыхӕй фылдӕр фӕиппӕрд сты Дзӕуджыхъӕуы 96 цӕрӕджы, 47 пайдагӕнӕджы Рахизфарсы районы, Горӕтгӕрон районы та 31 хӕдзары. Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, электрон тыхӕн чи нӕ фида, уый административон ӕгъдауӕй кӕй фхӕрдзысты. Иварты бӕрц у 40 000 сомӕй 300 000 сомы онг. Электрон тыхӕй чи нал пайда кӕны, уый ма йӕ хӕсӕй уӕлдай хъӕудзӕн фиддон дӕр бафидын, цӕмӕй сын ногӕй рухс бауадзой, уый тыххӕй.